batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya Tairensa Mojlisor báiyain, beci beci cúkuriya. Koumor hókor mazé awaz dódde báiyain, ziín imandar báiyain ókkol asó, onorár beci beci cúkuriya. Allah tabaraka wa taala onorár háyat daraz gorí douk. Zedúne koumor hédmot gorér, mujahid boniyóre Allar rastar mazé lami hókor uore ham gorér, Allah taala taráre háyat daraz gorí douk. Firista ókkol diyóre Allaye sólibo buli hoiyé de híyan, híyanor uore onorá beggúne biccác goríba. Zedún imandar báiyain ókkol asó, imandar haré hoó? Imandar haré hoó? Zibáye fura din mozin Islamor dairar bútore góli soler, íbaré hoó de imandar. Héçe bútore zodi kessú nage sodde óile, hín Allaye nomaze nomaze, e nomaze e nomaze maf gorí dibo hoiyé Allaye. Cóñço cóñço guná ókkol. Ar de asé, e jumaiye, e jumaiye, endilla bout hádis ókkol asé. Onorá beggúne zano. Ó bái, zani baade amol gorá foredde. Zanile no. Zani baade góror mazé boi tái no faribá. Añáttun koumer faida óde ham híyan gorá foribó. Toi yián ekkán Allar torfóttun beci boro ekkán imtihan añárar uore félai diyé báiyain. Yián onorá buzódde, ziín niki dúha zano, háram halal no sino, goru mocór dil asó, onorá buzódde yián ekkán tijara hén buzór falla no. No, boro imtihan yián. Yián mazé fas óibolla kucíc goró. Ziín imandar báiyain, mumin báiyain de ham gorér, ítarar izzot goró, ítarar hédmot goró. Inor mazé ajor ókkol asé. Híyar fore cúfaricor de asé mustahek boniba. Uggúa zodi sóiyi mujahed zodi mojjid óile, entekal óiye de óile, manúic íba cóhid óiye de óile, 70 gua ziín niki guná gorí óre hodún jahannamot za foribo de asé, hono kafer mucrik no. Héndilla 70 gua, héndilla jahannam wajib ói giyé de manúic, inore cúfaric gorí jonnotot gela faribo hoódde. Aijja héen ekkán amol, añára hodún endilla komzur maincór uore félai diyé de, yiánor cúkuriya goró. Añárar bútore de bála manúic asé falla, hé híyanor uore cúkuriya goró. Ín firista no, mujahed hodún tuñí añí boni diri. Zaré Allaye hédayet diyé, zarttu Allaye zaré kobul goijjé, te gorí fare de. Kobul no goré de hín, ódode hálak ói zaibói. Hé hotalla báiyain, zedún niki activist gorór, fólana gorór, dosana gorór, on gorór, en gorór, ín tuáñra zedún tijara goijjíla de. Alem ókkole goijjé de ín tijara. Awam ókkole goijjé de ín tijara, mastor ókkole goijjé de ín tijara. Ín cúri de felo goi, kiyá yián ekkán boro imtihan añárar uore foijjé, yiánore añárattú kodor gorá foribó. Hé hotalla Allaye híjrotor, híjrot ói goráiya. Zedún 35 muluk giyé beggún híjrot goijjé diya. Mogor híjrotor amol zodi gorí óre mori farot dóre, wallahil azim tuáñr kobor azab no óibo hoódde. Zin mujahid ókkol asé, hítarare dan goró, hítarallá aid tágo, hítarallá de asé ki nam hoó, mal ókkol foóñso. Zodi hé dóre zodi tuñí morot dóile, tuáñr kobor azab no óibo hoódde. Ehén ekkán amol, yiánore besa kirar torika, nafak dalal ókkole de asé, loizar goi de, híkka onora zodde, híyan onora jahannam kinodde. Ín torika félai dibo. Duniyai yíanottún honíkiye kessú loi faribá né? Duniyait bóle tuñí duniyair de asé zal mari faribá de. 50 gari gorí faribá, 500 duan gorí faribá, foicá fora miliyon miliyon ói faribó, mogor háliya moille honó tuñí kessú no nizai no faribá, tuñí ziyán amol goijjó, mal doulot loi amol goijjó, híyan zaibó, tuáñr jisim loiyóre, tuáñr rot loiyóre ziyán amol goijjó, híyan zaibó, ar kessú no zaibó. Hé hotálla báiyain, onorá añára no buzír kiyá? Añáráre cóitane faiyé. Añáráttu cóitane só ókkol nil foida óiye. Cóitanor amol ín félai dibo goi. Han fuccáni hotá loi, tuáñráttu cóitan foida ó. Tui cóitani bei loi za. Beiman ókkolor hotá fúnile mottor, tuáñráttun, tuáñre cóitane híkka loi zaibó goi. Ar zodi tuñí zodi nafak háram zodi háiyo de óile, ebbare bilkúl bála ham gorí no faribá. Hétolla háramittú baso. Din Islam ma golo. Allaye Kuranot ziyán hoiyé híyan, "يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة." Fura din loi, adá din loi no. Tuáñra añára de adá din loi goillé de, golir de. Te hétolla báiyain, fura din loi goríbolla kucíc goró. Onorá añáráttu biccác no aibó. Zitarattu biccác aiccé híte mumin muttaki. Allar hotáre zattú biccác aiccé híte mumin muttaki. Híbar hotá hoiyé de Allaye Kuranor mazé. Tóile hétolla biccác aibólla hálali kosob háibolla kucíc goró. E zedún fitna ókkolor beggún háramir duara. Hé hotálla bicí bicí añárar hañsé ki nam bodnam ókkol ói giyé goi, nam loibolla kucíc goró. Háliya moille, ó folana bóle moijjé, thúnkin moijjé, Allaye jahannamot dók en hoibó. Ín tuáñrar faidalla hoóidde. Wakaruddin moijjé, Allaye jahannamot dók en hoibá. Nurul Salim moijjé, jahannamot dók en hoibá. Toi tuáñrar uore azab ókkol foóñsibó. Duniyair fore, moronor fore kessú amol baki no táibo. Sodka jariya. Sodka jariya, tuáñr foicá óile sodka jariya óibo de. Tuñí foriyattu loiyóre ze sodka, mane, amalla ze sodka jariya óiye, híyan no óibo. Hé hotálla hálali kosob kamaibolla kucíc goró. Koumoré besa kina goríbolla kucíc no goríba. Yián ekkán boro amol. Añára no buzír de. Tuáñra zeto siyasot goríba goró, Khuda ki kosom, tuáñrar siyasot ín beggún golot. Beggún cancel ói zaibo. Allaye zaré kobul goijjé, tar loi ham lo de. Tuáñra nafak, añára nafakottú ham no loibo. Honikore híngsa gorí no faribá. Beggún Allar banaiya. Beggún baba Adamor nosol. Beggún bái bái duniyair mazé. Kafer uggúa ehón musolman óiye mottor híba bái ói giyói. Tuáñr din loiyóre forok óiye deri. Hé hotálla, mor báiyain ókkol, honikore híngsa no goríba. Din loiyóre soli, din loiyóre soli. Islamor dairar bútore goli. Dinor uore moribolla kucíc goró. Nam loi moribolla kucíc goró. E tuáñr ba sirif tuáñr ki zaibo de, moronor fore, e manúic ken accíl de, thúnkin ken accíl de, dalal accíl, dúkabas accíl. E yián foóñsibo de, azab foóñsibo goi. Toi ar kessú no zaibo de. Bicí bála manúic accíl. Ísale sób foóñsi, kobor mazé cánti faiba. Koboror zindigi lamba. 30,000 bosór koborot táa foribó hoóde. Te hétolla mor báiyain, hotá tiri hoóidde iín, iínor uore amol gorí félle kamiyab óiba. Onorá ziíne niki activistor namot, oikkár namot, dalal goijjó, oikká goijjó, oikká goijjó, beggúne cúm mari zogói. Onorár honó amol nái. Zeto goríba, eto Allar naformani bari. Feroinne ye Musa alaihissalatu wassalamore zedún Allar torfóttu ohi ókkol bejer Allaye, híinore jadu hoil. Duniyair jadugor beggún aniyóre híbar loi mukabela goijjíl. Toi uggúa asá, híbaye fura jadugorore hái félaiye. Yíaiyó mosal héndilla, mesal héndilla. Hé hotalla mor báiyain ókkol, Allah adde Allar Rosul sino, mora foribó de yían kéyal goró, toi nam loi moribólla kucíc goró. Fajer fujjar óiyoré moribólla kucíc nogoríba. Allaye Kuranot hoódde, "إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم." Zin bála manúic ókkol asé, nek nam ola manúic ókkol asé, hín jonnotot zaibó. Zin fasek fujjar ókkol asé, hín jahannamot zaibó. Baiththá diyán hotá ma buzó goi. Duniyaittú nam loibólla kucíc goró. Toi de thúngin yad asé, umra goittó aiccí buli hoór. Umra óibo né yá tuáñra? Tuáñr umra óibo? Tuáñr zodi halali kosom no dóile, tuáñr umra óibo né? Háir zikki óibo goi, aiccó, eddúr ma Allaye hedayet douk, toba goró. Toba gorí za kessú guná goijjílam, yá Allah, aññí onottú maf saidde. Toba mani córminda on, koumor hañsé córminda ói, Allar hañsé córminda ói. Tuñí Allattú maf só. Ebbe sókut ói táko goi. Tuáñr ham tuáñlla asé. Munafek beiman ókkolor fisé firi dalali gorí gorí tuáñra zedún ham goijjó, inor mazé tuáñra Allar dárttu basi no faribá. Tuáñrar kessú no óibo, tuáñrar ebadot no óibo. Zedún goríba goró goi, kessú no óibo. Etolla dinor uore fura din loiyóre, kaisar me thaim ziyán niki asé, yían fura din mozin solibólla, Islamor dairar bútore goliyóre, din mozin solibólla kucíc goró. Tuáñr loi zodi Allah razi óde óile, tuáñr hók tuñí zedún mehénnot goijjó, hédun mehénnot Allaye tuáñre fura goríbo. Allaye dibo. Hétolla duhan óiddo ar. Umra goillé no óibo héçe. Hój goillé no óibo. Nomás foillé no óibo tuáñrattún. Fura koumoré dase lenda gorí, fura koumoré nesi nesi sára, koumiyot sára gulam banaibólla, Mog loiyóre mili, tuáñra dase e zunusat ibá dase goráiyo de. Híyan dase duniyai óttar, koumi óttar. Hétolla tuáñra sókut ói táko. Rohingya koume ki ham gorér, yíanor mazé zodi sókut ói táki zodi ham goródde óile tuáñrar hók tuáñra faiba. Zeddúr Allaye takka raikké, héddúr ma foóñsiba. Toba gorí félo goi, umra gorí óro. Allaye hédayet douk. Hozorot Umoror uore Allaye dase ki na hoó, ki banaiyé? Hulafaye Rashidinor bútore no né? Uggúa amir no né ibá yó? Te hétolla onora zedún goijjó, edún gorí, gorí félaiyó, fura giyé goi. Allaye hoódde tuáñra de doriyar zendilla goir asé, goir, goir. Goirer hédun guná goillé zodi añár hañsé toba gorí félaiyó de óile, tobatun nasuha ówa foribó. Ondilla toba no, bilait toba no. Híyan ar bilkúl no gorá foribó. Moot foijjonto. Toi toba hoóde híyan. Híyan gorí félaiyé de óile, tuñí ar honókiyólla zodi no mati, no buli óro, honó munafek loi no mati, no buli óro, zodi óro tuñí sókut tákot de óile, tuáñre Allaye tuáñr mehénnot ziyán niki goijjó, híyan Allaye fura goráibo. Allaye kobul gorók. Umra gorí óro, cúndor gorí toba gorí, sókut ó goi. Tuñí Rohingyalla ham no goijjó, ebbare kessú no goijjó. Tuáñra Rohingyalla ham goillé kessú no óibo. Tuáñra hótom ói giyó goi. Bormar hókumotor torfóttu hókumot ói giyó, tuáñra nationality bodoli óro. Bar mulukottu kessú no óibo, tuáñra ham loi óro. Kiyólla fura duniyai uwát fai félaiyé. Dalal honnúa, hone ki goijjé, ki no goré, beggún zane. Tuáñra Rohingya koumoré dase duha dile, bidec aiyóre, Saudi Arab ai, Malaysia zai, zodi duhá dódde óile duhán haçibo ar. Ín beggún cancel ói giyói. Kuranor muúntu kessú no haçe, mujahidor muúntu kessú no haçe. Onora beggún dekí baade ham gorór aró. Dini ham goró fán laibo, dini hamottún duniyabi ham baade kufuri ham fúda no óibo de héndilla yá asé. Beggún torika banai diyé Allah, Allar Rosule. Zetará mujahidin loi muhabbot gorór, ong gorór, eng gorór, foicá hori diyóre muhabbot no buijjó. Foicá hori diba, aijja 4 ana dekíbo, háili 8 ana dekíbo, fóoru 16 ana dekíbo, endilla dekí dile foicár laloc zeto zaibói goi, dinor amol yián de asé bodoli felibo íba. Tóile tar foddin e hoibó de hondilla, híntu ARSA-ttú neile de. Baade toré 30,000 tiañ beton dibo. Toi tui zodi de dóile 30,000 tiañ beton dibo, toré commander banaibo. Híba tattú zettóma goli zaibo goi, te din hárai felibo, duniyar mazé ai zaibo goi. Te tuáñra jahannami banai fanibo. Nize jahannami ba, ítare jahannami banai fanibo. Ziyán Allar rastar mazé dan goriba, mujahidor help goriba, híyan morkosor mazé foóñso. 4 ana di faro, 1 tiañ di faro, 2 tiañ di faro. Kintu amire de asé toksim goribo de, ín de asé hono enferadi ham no. Tóile híba kiyólla hín gorí diya foredde, mujahidor mazé, mujahid zetará gorér hítaralla tonghá nái. Tonghá zodi, tonghá loi zodi tuñí zodi mujahid boinno de óile, tuñí cóhid no óiba. Tuñí tonghá lagiyó de. Tóile amir sábe, commander sábe tuáñrare hono macor mazé 10,000 dibo, hono macor mazé 7,000 dibo, hono macor mazé 3,000 dibo, hono macor mazé 20,000 dibo. Híba kiyólla tuáñrare hálal gorí dedde. Íba hádiya dedde. Hétolla báiyain, mujahid bono, ar zetará niki Allar rastar mazé foicá hori dhalor, hítara morkosor mazé foóñsaibálla kucíc goró. Duha ham no goijjó ar. Onora hínda zodi gorót dóile, hín kessú no faiba. Duniyai no faiba, ahérato no faiba. Lasor mazé jahannamot za foribó. Yián onorare tahkikor sáte hoir, yiánor uore amol goribo buli acá gorí, acá ummid gorí. Allah taala beggúnore hedayot douk. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.